lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur éternel, Dieu, je te rends grâce pour ce nouveau jour qui se lève, pour le souffle de vie et pour la lumière qui éclaire mon chemin. Que cette journée soit guidée par ta bienveillance et remplie de paix pour mon cœur et ceux qui m'entourent. Merci Seigneur. À toi soit toute la gloire. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis, bon matin, bonjour, que sa paix, sa grâce en soit sur vous. Je reviens sur le jugement parce que c'est un vocable ultra important, tandis que nul ne souhaiterait en entendre parler. Le mot jugement fait peur. Dès qu'il est évoqué, on sous-entend juge, avocat, témoin, jury, verdict, justice, condamnation, exécution, etc. En effet, ces vocables font tous partie d'un même champ sémantique. Ce sont des mots qui effraient énormément, mais quoi qu'on pense, on ne peut les dissocier. Ils se tiennent solidement ensemble. Ils doivent jouer à juste titre le rôle pour lequel ils sont créés. Et pour comble au malheur, si malheur il y a bien entendu, tout est indéfectiblement lié. Il faut être vivant et avoir vécu pour parler de jugement et de passer au jugement. Gardons-nous donc d'oublier cette prémisse. Nous sommes vivants. Nous vivons. Alors, nous devons nous attendre à faire face au jugement. Il a été mis au point pour ceux et celles qui ont droit à la vie. Donc, ceux et celles qui vivent connaîtront le jugement. Mais la bonne nouvelle, c'est que l'on aura affaire avec le juste juge. Lui, il n'a pas du ressort des humains, donc pas un juge inique. Il est notre Créateur. Lui seul sait de quoi nous sommes formés. À cause de cela, à cause de sa miséricorde qui durera toujours, il se souvient de nous quand nous sommes humiliés. Le psalmiste l'a reconnu au psaume 136, verset 23. Amen.
Jésus mon sauveur me garde, jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde, je ne suis jamais tout seul. L'aube matinière ne luit qu'au beau jour. Jésus, ma lumière, m'éclaire toujours. Quand je perds de vue l'astre radieux, à travers la nuit, Jésus me montre les cieux. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde, jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde, je ne suis jamais tout seul. Les dangers accourent, subtils inconnus, de près ils m'entourent, plus près Jésus, qui dans le voyage me redit c'est moi. Ne crains rien, courage, je suis toujours avec toi. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde, jamais ne me laisse seul. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde, je ne suis jamais tout seul. C'est aussi lui, notre avocat. Quelle belle attente. Quelle belle et bonne nouvelle. Il se tiendra debout aux côtés des élus pour défendre leurs causes en devant quiconque clamerait leur tête mise à prix. Oui, je dis notre tête mise à prix par le malin, par le mauvais, par le méchant.
il prononcera équitablement son verdict en notre Seigneur. À moins, bien entendu, que l'on refuse catégoriquement sa grâce. Son verdict sera en notre faveur. Fort de cela, Job, serviteur du Dieu vivant, dit péremptoirement, « Je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau sera détruite, il se lèvera. Quand je n'aurai plus de chair, je verrai Dieu. Je le verrai et il me sera favorable. Mes yeux le verront et non ceux d'un autre. Mon âme languit d'attente au-dedans de moi. » Job, chapitre 19, versets 25 à 27. Le jugement tombera certainement, bien-aimé de Dieu, mais le juste juge nous sera favorable. Prenons-le au mot et vivons dans son amour. Amen. Oui, selon ta promesse, ô Jésus mon Sauveur, j'ai trouvé l'allégresse auprès de la douleur, le rayon qui rassure dans la plus sombre nuit. Un baume à la blessure, dans l'épreuve un appui. Un baume à la blessure, dans l'épreuve un appui. Dans le désert aride, sous un ciel embrasé, une eau fraîche et limpide jaillissant du rocher, l'ombre de la nuée abritant le chemin, la céleste rosée qui remplace le pain, la céleste rosée qui remplace le pain. Jésus, mon roi, mon maître, n'es-tu pas tout pour moi? La source de mon être, le rocher de ma foi, le soleil qui m'éclaire, le ciel qui me sourit, l'eau qui me désaltère, le pain qui me nourrit, l'eau qui me désaltère, le pain qui me nourrit. Seigneur Dieu de miséricorde et de compassion, nous nous agenouillons devant toi avec humilité et confiance. Écarte de nous, nous t'en supplions dans le nom de Jésus-Christ. Écarte de nous, par ta bonté, la rigueur de ton jugement ultime. Que nous ne soyons pas confrontés à la sévérité de ta justice,
mais enveloppés par la lumière de ta miséricorde. Merci Seigneur. Fais tomber en nos cœurs tout orgueil et toute dureté. Tourne-nous vers la conversion. Purifie nos intentions et rends-nous capables de vivre dans la vérité, dans la paix et dans l'amour. Accorde-nous au long de notre vie de reconnaître nos fautes, de relever ceux et celles qui sont brisés et de marcher chaque jour dans ta volonté. Quand viendra l'heure où tout sera révélé, souviens-toi, ô Dieu, de notre faiblesse et de ta compassion. Prends pitié de nous, Seigneur. Prends pitié de nous, maintenant et à l'heure de notre départ. Par Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous te demandons ses faveurs. Amen. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec